1976-1985 сылларга Саха сирин киин улуустарыгар учуонай Анатолий Гоголев салалтатынан Саха государственнай университетын археологическай экспедицията үлэлээбитэ. 1978 уонна 79 сылларга утуу-субуу Мэҥэ Хаҥалас Кулун Атах уонна Амма улууһун Сырдык диэн сирдэригэр 13 үйэ бүтүүтүттэн 16 үйэ саҕаланыытыгар диэри сылгы сүөһү дьарыктаах төрүт сахалар олохсуйа сылдьыбыт дьиэлэрин-уоттарын, малларын-салларын булан, үөрэтэн, чинчийэн баран, саҥа Кулун Атах диэн археологическай култуураны арыйбыттара. Кулун Атах икки кэрчик кэмҥэ арахсар. Эрдэтээҥҥи Кулун Атахтааҕы кэм, хойукку Сырдыктааҕы кэм. Сырдыкка Амма улууһун Болугур нэһилиэгиттэн сүрбэ километр арҕаа диэки баар сиргэ аҕыс дьиэ, ол иһигэр уус дьиэтин тобохторо, туой күөстэр, уус тэриллэрэ, көмүһү кутар киэптэр, булт сэрии тэриллэрэ, дьахтар киэргэллэрэ көстүбүттэрэ. Бу материаллар билигин үксүлэрэ Хотугулуу-Илин федеральнай университет археологияҕа уонна этнографияҕа музейыгар бааллар. Олохтоох дьон Болугурдар көҕүлээһиннэринэн Сырдыкка бастакы сахалар олохсуйа сылдьыбыт сирдэригэр өйдөбүнньүк мэҥэ таас туруоруллубута. Мэҥэ Хаҥалас Таатта кэнниттэн ити ол Амма баран үлээбиппит тэми 5-6 сыл курдук. Ол онно ити Уора диэн сири ыраах ол ити туохтан бөһүөлэктэн түүрбэттэн тах километр курдук тибийдим. Ол ол иннигэр буоллаҕына урут ити Быыкаайы холкуос олорор диэбит сирэ баар. Үчүгэй баар тутуохха өрүс үрдүгэр турар. Ону буоллаҕына ол холкуос сэбиэскэй времяттан аата Сырдык сулус диэн эбит. Кыра холкуос олох үстэн. Ол онно ол олорор диэбит сирдэрин били поселкование времятар көстөхтөр улахан били холкуостар үөскээһиннэр алтыан сыл биэһин сыл бүтүүллэрэ уонна алтыан сыл алтыан сыл хаҕыланылар онтон холкуостар үөскээн барар буолахт. Онно ол онарата хаала албыт туохтар ол олоро сылдьыбыт дьоннор дьиэлэрин уоттарын үчүгэйдик көстөр онтон туохха били үөһэттэн көрөргө Ону хаһан сэттэ дуоҕас туу ол дьоннор дьиэлэрин уоттарын ынырыта хаһан өрүттэн көрбүппүт. Гоголев Анатолий Игнатьевич Кулун Атах археологическай культураны арыйааччы, профессор, историческай наукалар доктордара, Саха сирин наукаларын академиятын вице-президенэ, Нью-Йорктааҕы наукалар академияларын чилиэнэ, Америка национальнай географическай уопсастыба чилиэнэ, Саха Республикатын наукаҕа уонна техникаҕа государственнай бириэмийэтин лауреата. Эбин снимаем диэтэхпитинэ хайыгын, һэ? Можем. Раз, два, три. Кэмиһикчэнини мөһүречен, төгүрүкчэнини көлүкэчэн, кылбачыгас ини долгоҥҥун кытылларгар ини тиэрдэри. Дьана, эн эдэр сылдьаҥҥын дьэ хаттаҕын аҕай дии Бу хатаммаҕа буолла, ынах быатын хатара тиһим Көнтөс киэн быатын хатар этим һылгы киэнин хатар аҕай этим тамыйах киэнэ диэн ынах киэнэ диэн барыта бу сиэлинэн буолар этэ маннык үрдээх сууту тыыраҕын вот тыыран баран дэлби бурдук сыыйа тардаҕын иккиэн чумахтаммыты кисили сиэл ылан илитэ илитэҕин илит оччоҕуна сааһыланар хатарга үчүгэй буолар Салама иэнэ буоллаҕына тоҕус миэтэриттэн саҕалаан тоҕус уон уон икки уон биэс уонна уон сэттэ миэтэрэ буолуохтаах. Ульяна ийиҥ эн хантан үөрэммиккиний? Мин буоллаҕына оҕо сылдьаммын ити наар маннык эбээбиттэн үөрэммитим. Эбээбэр буоллаҕына наар маннык дьэ бу Хаамай үлэлээҕэ бу маннык тыытара диэн онно мин кыра сылдьан дьэ олорон эрэ маннык тыытар этибит. Онно биир киллэрэн биэрээччи киһи баар буолар. Киллэрэн дьэн Эрийэн иһэр. Бурдук эрийэн иһэр. Ээ, холбоон. Ото сити сити Аны олорор киһи бурдук бурдук эмэрийэ киллэрэн иһэр. Наа туой буолар. Маны дьэ ыламмыт бу нарылыыбыт. Ол нарылыыр диэн булланы бу сиэлбитин төбөтүн уонна төрдүн маннык хатайдыыбыт дьэ тэҥниибит барытын. Онтон ыламмыт дьэ маннык кыра-кыра ыламмыт. Ити бу Валентина курдук эрийиэххэ да сөп. Эбэтэр маннык илии кыра-кыра маннык синньигэс утаһын ылаҕын, ол ылан бараҥын. Ити кини итини эрийэр, ороҕун булан маннык курдук бэйэтин маннык Эбэтэр булан маннык курдук итиигэр маннык. Батурабын диэн. Бу маннык гынаҕын бу. Ото кураанах булан били бэйэтигэр кыайан сыстыбат. Сыһыарар диэн. Сыһыарар. Табылар курдук. Маннык бүк туттубут дии. Уонна хабаннык ыламмыт дии. Бэйбэйте хадыйа хайы. Эрийэбит. Бу эрийэбит. Эрийдэхпитинэ бу бэйэтэ эриллэр. Уонна манна бу аҥаарыгар маҕаны, аҥаарыгар хараны дьэ тутан баран Үтүктэн иһиэххэ була. Үтүктэн иһиэххэ. Холбуугун. Бу хаванныгы, хаваннык бүк тутан баран өссө хос манныгы диир. Таҕыста да. Бу. Икки бэлэм маннык оҥордулар. Тэп буолла. Буолла Чоҕуну түөт буолур. 1907 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар Матта диэн нэһилиэккэ Маттаттан икки аҥаар километрдаах сиргэ Кулун Атах диэн сир баар. Алаас кыра оҕус. Ол онно ити ыйыллыбыт сылга буоллаҕына дьэ аан бастаан олоро сылдьыбыт, урукку олоро сылдьыбыт дьоннор сирдэр ону нууччалар эттэххэ поселениелар диэн буолар археология. Ону ол дьэ сэттэ алта онтон эмиэ сэттэ буолбута сэттэ олорбут хаһан олорбут дьиэлэр төрүттэрин хаһан өрүттээн аан бастаан диэбиккэ дылы хайдах дуу дьэ бу сахалар үөскээһиннэрэ дьэ бу улахан өрүтү соҕурууттан кэлбит ити Лена төрдүттэн Байкал арҕааҥҥы өттүттэн кэлбит биһи соҕурууҥҥу төрүттэрбит дьэ бу олохсуйан олорбут курдук сирдэрин буллахпыт дии бастаан. Ол иннинэ Алексей академик Алексей Павлович Околодников сэрии бириэмэтигэр манна элбэх хаһыыны ыыта сылдьыбыта. Онно дьэ бу биир культураны булан 16 уонна 17 үйэннэн өрүттүүр быһаарар курдук бириэмэ. Ону кыргыз өтөхтөрө диэн ыйаллар эбит сахалар. Ол иһин ол культураны буола кыргыз өтөхтөр культуралара диэн өрүттээбит. Ол кэнниттэн этим туомунан Константинов сахалартан биир биир бастакы археолог диэххэ дуу хайдах дуу. Ол ити Окладников киэнин сэтиллэн өрүттэн ыытан баран хас да сирдэргэ булан турар. Ити оннук ити ити бириэмэти 16-17 сүүөллэргэ олорбут сирдэри чинчийэн өрүттэн баран. Сир устун саас маҥнай хааман иһэр кэрэтин сэрэммиттии оргуйай сири көрөн иһэбин. Дьэ кыргыттар, бу наһаа үчүгэй бу сайыны көрсөр бырааһынньыкпытыгар дьэ алгыстаах саламабытын тигэрбитигэр бүгүн дьэ биһи туос томторуктары, ыаҕайалары, ынах, ат быһыыларын дьэ тигээри наһаа үчүгдүк мустан олоробут дии. Ону была дьэ бу үчүгэй баай бу Чурапчы маастарын туга баар ситиитэ. Дьэ бу курдук маны түктэммит биһи бу Оконешникова диэн Чурапчы маастарын киэн дьэ көрөммүт мантан үтүктэммит уонна бу дьэ үөрэтэр киһибит кэллэ дии Клавдия Алексеевна Новикова кини бу туоһунан туттан үөрэ билэр ону кытта ти кини урут былыр эбэтэ үөрэппит эбит. Онон дьэ баста бастаан дьэ Клавдия Алексеевна хайдах хайыырга сүбэтэ-амата ылыахпыт диэн дьэ мустаммыт кинини истиэхэйин хата. Клавдия Алексеевна. Миигин бу туос туос туохха туоһу туоһунан иистэнэргэ эбээм Данилова Анна Ивановна үөрэппитэ. Кини дьэ сайын буолла даҕаны да маннык туос ыаҕайалары, томторуктары үрдэ үчүгэйдик киэргэтэн тигэр этэ. Ону мин көрөр интэриэһиргиэн интэриэһиргээн аттыттан арахпакка көрөр этим. Ол көрбүтүм көр бу билиҥҥээҥҥэ дылы бэйэбитигэр туһалыы сыртаа диэ. Аха, наһаа үчүгэй дии. Бу аха бу мантыйбытын дьэ алгыстаах халамабытыгар хайаан ыйыахпыт үчүгэй баайытык. Билигин баланы мантыйбытын киэргэтэбит. Бу тиктим дии томторуппутун. Бу тигэн баран өссө киэргэтэ бу быһа олороргун ыламмыт аттыгар хайыахпыт. Холбуу тигэн өссө киэргэтиэхпит. Дьэ көстүүтүн тупсарар дьаччолуна. Да, биһиги өбүгэлэрбит усан наһаа да мындырдар, наһаа да уустар эбит диэн дьэ билин кубуларга оҥоһуктары көрө-көрө сөҕөбүт эрэ дии. Холобур бу наһаа чымаллаах бар дии көрүҥ эрэ ойуута. Бу олох былыргы наһаа үчүгэйдик оҥоһуллубут Бу тигиллибит. сиигэ тэбис тэҥин. Бу ойуута бичигэ барыта олох тэҥин уонна бу тугун барытын тутуһан наһаа үчүгэй оҥорбуттар дии. Ол иһин дьэ билин бу маннык таһымҥа дьэ тиийэр гына үлэлиир маастардар дьэ туоска эмиэ үрдээн элбэхтэр дии. Билин биһи оҕолорбутугар, сиэттэрбитигэр бу идэбитин син биир кинилэргэ биэрэ тиэрдэ турдахпытына сатанар. Кырыс оттоох кырдал бар кынтаҕар кантаалаах кылба маҥан таҥастаах кыраһыабай бэйэлээх кырай халлаан кыргыттара наскылдьыйан хамалларын көрө сөхтүм кэрэлэрин. Кулунтах бастакы туо бириэмэтэ уон төрдүс, уон үһүс, уон төрдүс үйэ иккэрдиэр хабааллыыр хаҕалармыта. Онтон оллуон быһа холон уон биһис бүтүүтэ бүтэр курдук. Уонна ол материаллар барыта ти Прибайкалье, Соуруҥҥа ти Сибиир, Саян-Алтайскай диэн билин ааттыыллар уонна Минусинскай аллара түһүү котловина диэн ааттыыллар. Ол материаллар хөп түһэллэр курдук үннүнэн. Уонна ити саха историятын ылан көрдөххө бронза бириэмэтиттэн хайдары особенно ити били той иһиттэр орнаменнарынан уонна туохтарынан халыҥнарынан көстөн били онно эмиэ методика бар. Онно хөп түбэһэр курдук. Онтон да сырдык кэнэ буоллаҕына онтон дьэ эппиккэ да дьэ үөскээн өрүттээн тарҕанан бириэмэтиттэн оһуобаттаахха буолла ити били туох керамика гин уларыйан барар. Арыый даҕаны халыҥа гин улаатан барар курдук. Уонна дьэ били дьиҥнээх саха культурата, традиционный культурата уһэттис уон ахсыс, уон тохсус үйэ бастаҥ аарыгар баар. Ити үчүгэйдик көрүллүбүт, истибит бириэмэ буолла. Онно чугаһаан кэлэр. Онуоха булан итиннэ били колхоз олорбут сирэ буолан эмиэ үөһэ өттүгэр атын тустуунан туохтар билиҥҥэ сүүрбэһис үйэдэ ортотугар дылы баар материаллар бааллар. Онно эмиэ ити уус олоро диэбит сирэ диэн оннук өрүттээхтэр бааллар. Ол кыма онтото аллараа да буоллаҕына ол былыргы оҕус этэ биһиттэн өрүттэн эттэххэ бу кулунтах культуратын иккис өрүтэ уонна хаамай улахан өрүтэ диэн бу бириэмэ дьэ бу сахалар үөскээн өрүттэн уһун баардык дьэ хайдан өрүттэн дьэ норуот буолан кэмнээбит сирдэрэ курдук буолаҕа. Өбүгэлэрбит саҕаттан тиийэн кэлбит сиэр-туом сыаналыыбыт. Тойдаххына буоланна ыам ыйын сүүрбэккэ күнэ бу ыйыахсыт сиргэ саамай чугаһыыр кэмэ. Собо балык гыыр, көҕөн сымыыттыыр. Онтон дьэгэ сайын дьинньэхтии саҕаланар. Бу күн саха сиринэн арылаах алаадьы, саламаат уонна кус мин иһиллэр. Аан ийэ айылҕаҕа сүгүрүйэн алаадьынан аһаталлар уонна бу күн дьахтар аймах мустан аар тайҕаҕа сүгүрүйэн саламайыыллар. Онутун бу салама ыйааһыныгар биһиги нэһилиэкпит тэрийэн ыыппыта уонча сыл буолла. Бу үлэни сүрүннээн культура үлэһиттэрэ киинниллэр. Уон төрдүс үйэттэн хаҕылаан, хаҕылыыныттан уон үһүс үйэ бүтүүтүттэн курдук ыныраттан дьэ Лена төрдүттэн кэлэр буоллахтар диэн саамай төрдүттэн. Онно буоллаҕына окладников ити биэн сыл хаҕыланытыр, ааспыт үйэ биэн сыл хаҕыланытыр онно хаһаа сылдьан бу культура лесных коневодов диэн культура үөскэтэн таһаарбыт бу ол буоллаҕына ол дьэ быһахалар төрүттэрэ буолуо диэн онтуоттан кытта мэһнэ билэбит уонна ити эппитин курдук уон тохсус үйэ отутус төрдөн сылларыгар саха хаһаайыстыбатар хүнньүн һылгы үрүттээх эбит улахана оттон дьэ уон уон тохсус үйэ аҥаарыттан курдук ылан көрдөххө сахалар хаһаайыстыбалар дьэ туох ынах сүөһү били суолтата улаатан иһэр эбит. Тоҕо диэтэххинэ били төрдөн сылларга уон тохсус үйэ төрдүн сылларыгар ити соҕурууҥҥу оччотооҕуна Якутскай область диэн ааттанар Саха облаһа. Ол онно ити били көмүһү буланнар дьэ били көмүс туһа аҕаланар, хостооһун аҕаланар. Онно буолларына били Нууччалар үлэлиир буоллахтара приискаларга Иркутскайтан уонна ити Арҕааҥҥы Сибииртэн Юньюн уонна Дальнай Востоктан иһэн кэлбит. Олоруҥ буоллаҕына ат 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 этин сиэбэттэр. Убаһаны кытта тем более. Ону мудекилнэргэ били туох хүнньүнэн ити ынах этэ били говяжий нууччалыы эттээх. Ол иһин буола дьэ били эргиэн Үөскээһин дьэбили ол иһин улахан өрүттэрнэр хахалар. Ылгын улаханнык өрүттээбэт, ол оннугар дьэ туох баар кыахтарынан төһөннөн ити оттууллар даҕаны дьэбили. Эргиэҥҥэ киллэрэр саамай улахан малларын өрүттэрин ити тугу ынаҕа диэн өрүттээн. Ол иһин ити уон тахса сүүскэ аҥаарыттан биһи урукку дьоннорбут туохтар хаһаайыстыбаларар кыра оҕустук сылгы кэхтэр, ол оннугар буоллаҕына ити ынах уонна ынах өрүтэ үөс улаханнык тэнийэн өрүттэн барар. Ол курдук. Дьэ, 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 дьэ. Бу ыһыахпытыгар диэн улуус тыһыаҕар, бэйэбит тыһыахпытыгар, нэһилиэк тыһыахтарыгар бу отучча бииги ыһыдьабыт, пока отучча, өссө аҕалыахпыт. Так, бу хасыарда ол онтон туохтар алаастан аҕалтааммыт манна бу оҕолорун быыһыыбыт. Оччоҕуна кинилэр бу билигин эмтэрбэккэ сылдьаллар. Оччоҕуна уже үүттэрэ баар буолар постоянно. Ол үүтү манна ити туохха кымыска ыыбыт. Хасыда бурдуктууллар уонна күҥҥэ түөттэ гыналлар. Хасыда ити уоҥҥа, уон иккигэ, иккигэ уонна түөккэ. Түөт ити түөт ыам буолар. Биирдии биэттэн ортотунан биир ыамҥа биирдии киилэни биэрэр. Вот. Ол курдук биһиги ити где-то бу биэлэри икки неделя устата ыахтаахпыт. Икки неделя устата биһиги ити тугунан биир тонна үүтү туттарыахтаахпыт. Кымыһы буллаҕына бу маннааҕы олохтоох туох маслозавод оҥорор. Бэйэбит киэммитин. Онтон ити ол Амма ыһыах бу ити нэһилиэнньэлэр ити Аммалар атлаһар ол туох үүттэрин анта бэйэлэрэ оҥороллор. Уоннаттан уосунан туохха уопсай ахсааммыт сылгыта пока билигин данное время күн бүгүҥҥү туругунан 691 төбө бар. Ол иһиттэн 54 атыыр, 204 сэттэ биэ, 37 көлүүр ат уонна ата барта кыра сылгы. Сыл аайы маннык оҥоробут оттон дьоннор бары биһирииллэр уонна ол Амма улууһугар эмиэ ыытааччыбын ыһыахтарга инник кыра-кыра литерэлэринэн ыытабын. Ону туоннанаан иҥин ыыппаппын симир холобура үс сүүһү икки сүүһү гининник ыытабын. Холобура мин наар үллээбитим тухары химиялинан наар бу хайааммын закваска курдук туттаммын оҥоробун үлээбитим. 82 сылтан быһа үлэлиибин, ол бу химиялеттан мин бэйэм технологиябынан холобура биһириибин уонна бу иҥири эмиэ биһириибин бэйэм саха киһитэ буоларым быһыытынан холобура кини тахсыбыт буоллаҕына кымыһын тахсыбыт буоллаҕына бу иҥиирин уже үллэн хаалар уже кымыс бэлэм буолар. Биһи нэһилиэкпит былаана улахан историческай нэһилиэк диэннэр бары үөрэхтээхтэр этэллэр этэ. Мин буолла үлэлии сылдьаммын ол кинилэр кэпсээннэрин истэммин хайдах эрэ бу манна улаханнык улахан үлэ барбытыгар туох эрэ бэлиэ мэҥэ бэлиэ турдар диэн баҕа санаалаах этибит. Уонна тоол кэмҥэ үп аста суох уонна буолан арыый бириэмэтин хойутатан да буоллар син биир мэҥэ тааһы туруорухайын диэн сүбэлэһэммит ити бу тааска үлэлэспиппит. Былыргы ааты бу биһиги турар сирбит Оҥкучах ыарха диэн буолар былыргытынан. Олох төрүт былыргы аата Оҥкучах ыарха диэн. Биэри үрдүгэр олорбуттара. Бу 1976 сыллаахха былыргы сахалар олохсуйбут сирдэрин үөрэтээри археологическай экспедиция тэриллибит эбит. Ягуттан Гоголев уонна Слепцов Платон Алексеевич салайааччылаах. Историческай наука доктора Анатолий Игнатьевич Гоголев хаалтытынан манна бу биһиги түҥ былыр сахалар иннибитигэр ханна культура баар этэ диэҥҥэ улахан научнай открытие оҥорон тураллар. Ол онно бу Платон Алексеевич Слепцов как раз биһи болуурбутугар ити сырдык диэн сиргэ болууртан сүүрбэ километр сүүрбэттэн арыы тахса километр ыраах сиргэ наһаа үчүгэй көлбө диэн сир аттыгар баар былыргы былыр былыргыттан манна сахалар түөлбэлээн оло бастакы сахалар кэлбит дойдулара диэн мин ааттыахпын баарыбын. Ол онно кулун атах культуратын туһунан бэккэ диэн археологическай экспедициялар оҥорбуттара. Уонна Былатын Алексеевич ити аспирантура киирэн баран итиннэ эмиэ хас да сыл Болугурга сыл аайы тахсан онно Анатолий Игнатьевич тэрийээччи буолла кин научный үлэһит. Онтон була Платон Алексеевич буолла онно тиийэн студеннары быһаччы халайан, үлэлэтэн, аһатан-сиэтэн манна ити сырдыкка улахан раскопкалар оҥорбуттар. Раскопка почти уонча уонча сиргэ манна оҥорбуттар. Ити бу улахан Тыаһааска алааһа диэн буолар бу. Ити көстөр алааспыт былыргы аатынан. Итиннэ ити дьон олорбут сирдэрин, онно уҥуох-иҥиэх туох матырыйаал иһин бу тараах ол-бу сээкэй оннук-маннык туоҕу былыргы туттар тэриллэригин булаллар эбит этэ ону интириэһиргээн көрөр этим. Ол онно ол ити тыаҕааскалааһын ортотугар булгунньах баар. Улахан булгунньах ол ол булгунньахха булана кузницаны булбут диэбиттэрэ. Ол кузница оройо кырдьык били раскопка буолбутун кэннэ били сварка бұны сааҕын курдук сылаагын курдук бүтүннүү туох тахсар этэ таһаарбыттар этэ тимир туохтара тимир уруудаата буоллаҕына манна бу рядом баар буолуо ити хара хыырбыт анныгар итиннэ тимир уруудаата хостууллар эбит адьас буоллаҕына а так туох тимир ол туттар хэптэри булбатахтара. Отон дьоннор бэйэлэрэ ыллахтара. Холобура мин дьоннор олох сыыскы буорга түһэрбэттэр эбит дьоннор хаамай көлүөнэттэ көлүөнэ биэрэн иһэллэрэ буллаҕыттар. Биһи ууспут, биһи дьоммут сэргэбит ити 13 үйэттэн саҕаланан олорбуттар диэн иһин бир барыллааһын арычы чопчу буолар буоллабат да. Онно ити этиллибитин, инники этиллибитин курдук ити бу культура барыта кулун-атах культурата диэн ааттанар. Инньэ гынан биһиги бу кулун-атах культуратын биһи Болугур нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ, били ыччаттара, үлэһиттэрэ бука бары күн бүгүҥҥэ ылата илдьэ кэллэхпит дии. Инньэ гынаммыт оттон билигин төрүт дьарыкпытын барытын тутан олоробут. Колхуоспут бэйэтэ үлэтин-хамнаһын сүрдээх сөптөөхтүк дьаһанын бу иһин биир туох ыарахан кэмнэргэ үлэлээн-хамсаан кэлбит оттон биһи араата испитигэр били эппитигэр хааммытыгар баар эбит. Дьиҥнээх норуот быһыытынан үөскээбит сирбит бу киин Саха сирин киин өрүтэ Лена уонна Амма икки ардыгар сытар туох. Сирдер. Хамай тор. Ол иһин ити кэлин да билин да билин да туохун тороор үттэнер. Агалар этэллэр де. Туохтан бу бу районнары барытын не диэн аттылар бу. Не Өйдүр буолахта. Онтон дьэ били 16 сүйөттен икки саҥарыттан уһатты сүйө особенно отутус төрден тыллартан. Арҕаа тарҕаналлар ити билиумнаһынан. Уонна уола хоту били туохтан Верхоянската хааллан хоту. Кыралаан тиэстэн өрүттэн ол команда быйыһын диэн хаалар өйдөбүллэр. Өртөн ыла бэлэмнэнэн үөрүкэти аргыстанан ыһыах буолар күнэйүнэн ыллар бары эрдэ тура сарсырдаттан үгэс курдук саҕаланнаха ыһыры тойук сарсырдаттан үгэс курдук саҕаланнаха ыһыры тойук иха иха үрүҥ туналыһах. Долгулу жуйар түһүлгеттен чороннордох сергелертен күнү көрсе эҕэрдели көтөһөнihер курдуктар кынаттара дели бир кылбаңнахар холуптар кынаттара дели бир кылбаңнахар холуптар иха иха үрүҥ туналыһах. Ону истен тураммын санан келлем бардын аны сери болбатын сериге бағарбаппын үлле эйе ыһаға эрегейни тураға үлле эйе ыһаға эрегейни тураға иха иха үрүҥ туналыһах. Тапталнарын чараңын тары батын қарқайын туналыһах түлгетин тумну батын ыры тойук айяр талан эгелгете арчыластын алгыс курдук айяр талан эгелгете арчыластын алгыс курдук иха.